Bizim evel-ezelden berli pek sefalı, pek dülber bayramlarımız keçe. O, şimdiki bayramlar kibi tügül edi, evel pek şeñ keçe edi. Bayramlarnıñ adı Devrza deye ediler. Devrza, o, mıtlaqqa çoqluq yığışıp, çeşit türlü Merasimler yapıp yaraştırıp, halq şeñlene edi. Eñ dülber şeylerni sandıqlarını açıp kiyediler, ellerine, ayaqlarına qınalar qoya ediler. Mıtlaqta bu devirzada dülber olıp bara ediler. Meni rahmet olsun canına qartbabam devirzalarğa maqsıma yapıp bara edi. Maqsım amma da tekâran ögrettiler, men de balalarğa çoq vaqıt yapıp keçirdim, mında da bir kere çıqtım da yaptım, vaqıt yoq bunı yapmağa. Ana soñ başlaylar işte, balaban bir stolba kibi bir direkni tutalar da, onıñ üstüne, töpesine şeyler baylaylar. Dülber-dülber işte şallar, kaçinkalar, anda qıyıqlar töpeye baylap, Basma-pusma işte bahşışlar baylaylar, çoq şey baylaylar, dülber körüne. O az baylasañ körünmey, menim közüm ögünde tura o baylı şeyler töpede. Aşağıda da o qazıqın, o stolbanıñ tübüne ketirip balaban bir mal baylaylar. Ana o başlaylar, soñ at çapuvdan başlaylar. At çapuv işte kim birincilikni ala, Ana küreş tutalar. Balabandan balaban direkler üstüne salıncaqlar yapalar. O salıncaqlar üstüne yaşı da sallana, qartı da sallana. O bir sefa ola edi o nelerde, devirzalarda. Çeşit türlü şeyler sıranen pişirip-pişirip halqlar sat edi. Bu tarafta çalğı çağanaq çala, bu tarafta bir türlü çalğı çağanaq çala. O halqlar kiyim donam bir-birlerinen Körüşip, laf etip, raatlanıp, aşap, içip, öylece yahşı keçedi bizde bayramlar. Şeñ keçedi. O bir oyun töşey ediler. O, şunda, meselâ, öyle körmedim men çoban avası oynağan adamlar. Mına, menim yaşlığıma, balalığımda çoban avası oynağan kişiler şimdi yoq adamlar. Kişi o yalıp oynar edi, bizler anda. Yoqtır şimdi. Ana, o çeşit türlü qaytarmalar, o ağır ava qaytarmalarımız da pek çoq. Şimdi öyle yahşı keçmey, merasimim yahşı olmay. Ne manadır öyle işte bilmeyim. Atlar-suvlar da bar, şükür, şimdi ayvanlar soyalar, işte kibi bayramlarda. Amma öyle şeñ keçmey evelki kibi. Ana, soñ maqsıma pek o, bilmeyim, sen aşap içip baqtıñ, qızım, onı? Men içmedim, mümkün vaqıtlerde yapsam men cüberim sizni. Abed yıldan berli yapılmay bu vaqıtler. Ana, qoza satalar, maqsıma satalar, qurabiye, çeşit türlü qayvaltılar pek çoq pişirediler bizde, sata ediler dedim kibi. Em bir kün olmay edi o bayramlar, dört kün süredi. Dört kün süredi. Ana soñ bu birincilik yerlerin birincilikten kim alsa, ana o babam olur, tanam olur, oğa bere ediler. Onı da o çalğı çağanaqnen onı ketirip oña taqdim etkende o adamğa, o bir er kesler seyretip otura edi onı. O pek sefalı şey o balalar, o bizim devrzalar, bayramlar. Ana soñ işte başqa bir tarafta merasimler yapqanlar, oynağan olsun, yırlağan olsun, ezber aytqan, beyit aytqan, olarğa soñ avu töpedeklerini pişirip-pişirip, ana o şimdi tamada deyler işte, o vaqıtte de alıp barğan adamlar o edi o merasimlerni. Ana soñ yavaş-yavaş olarğa bahşış bereler oyun külkünen beraber. O qadar sefalı keçedi devrzalar, bayramlar. Şimdi şükür, as-suv da çoq, urba da çoq halqlarda. Bunı öyle duyam, öyle sezem, yürekleri, yürek yoq halqta. Yürekleri evelki kibi tügül. Mına, 50 senesi evlendik biz, 50 senesi. Bu men arqadaşım nişanlı oldıq. Keledi. Soñ bitama, anam ayta, siz maña ciberiñ kinoğa, dey, bizde köy yerine, kolhoz, sovhozğa kino bara edi. E, ebet, dedi, saat onda endi ketir de taşla, oğlum, dey qatınım. Biz de qasevet eterik, dey. Ebet de, ketire işte, onda, onda qoy ketirip taşlay. E, bizler endi yavaş, yavaş kelemiz, nişanlımız, endi toyumız olacaq. Soñ babası ayta, yavaş yüreyik de, aşna üyge kelseñ, bir daa çıqarmazlar, dey babası. Soñ er yerde de endi soqaçıqlarğa taşçıqlar tökkenler de, asfalt daa tökmenler işte. Ya cürgende de tasırday, bir tarafına da qoy yeri ne saçqanlar, mısırboğday. Soñra mısırboğday qaravul etken adam ayta, Vay, dey, bu gece mısırboğday qırsızlığına keldiler, qıslap olamadılar, bir tasırdı çoq çıqtı, dey, biz yerden ketemiz, nizamnı beremiz, işte, yaqqa, bu yaqqa, dey, Soñ arqadaşım ayta, Toqta tekâranda, dey, a şimdi urkustalılar başlar yırlamağa, dey. Baq, babaçığım, 50 senesi, beş yıl olğan, işte, cenkiñ bitkeni de, kene de halq yürekli edi, öz-özleriniñ yüreklerini köterediler. E, başlay ediler yırlamağa, işte, On sekizge keldi yaşım, Sevdalıqlar tüşti başa. On doquzda nişan da berdim, Lâkin de, dostlar, köralmadım, Yaş yüregim otqa yandı ya. Baq sen, bu cenk bitkeni, sürgün olğanımız beş yıl, halqımız öz-özüni şeñlendirip, göñül köterip, evlenip, bala yapıp, Halqnı çoqlaştırıp, halqnı köterip vetanğa keldik. Bu, bu sefa bu. Bu halqımız bek mudrıy, orusça aytqanda, aqıllı halqımız. Bizim alımızda böylece köterilip, o direkni nas suvut yerinden çıqarasıñ da, quruyt tamırları köterip atalar, öyle ettiler bizni. Amma biz yeşerdik, balam. Tamırımız yeşerdi. Men oña sevinem. Mına siziñ kibi yaşçıqlar ne qadar yahşı, men bardım anau eykelni baqacaq olıp universitetniñ qarşısına da kartoçka çıqaramadıq, o unutqanlar apparat almağa. Yarabbi şükür dedim, çekildim kenarğa baqam, 90% tatar balaları, oğlanlar, qızlar, maşşallar olsun dedim, keldim balalarımız tırışa bilgige, halqımız daa bar eken, yaşay eken halqımız, oña sevinem. Alla sağlıqlarıñıznı bersin.